килӗнче, анне ҫумӗнче, ҫуралтӑм Йӗпреҫ районӗнче, Аслӑ Туҫа ялӗнче, Яковлевсен йӑхӗнче, ӗҫчен чӑваш ҫемйинче, ӳсрӗм ял-йыш умӗнче. Эп ялта ҫуралса ӳснӗ, кунтах кайнӑ эп шкула, хуйхи-суйхине те тӳснӗ, нихӑҫан манман пулман. Ӗҫчен те хастар пулма мӗн ачаран вӗреннӗ аслисем. Чир-чӗрпе кӗрешме, ҫынсене сиплеме ӗмӗтленнӗ мӗн пӗчӗкрен. Ҫавӑнпа та шкула ылтӑн медальпе пӗтернӗ хыҫҫӑн пурнӑҫ ҫулӗ мана савнӑ Шупашкар хулине Чӑваш патшалӑх университетне илсе ҫитерчӗ. Халӗ эпӗ тӑрӑшса тӑр пулма вӗренетӗп. Вӗренӳ кӑна мар, тӗрлӗ шайри ӑмӑртусенчен пӗртте юлмастӑп. Ҫутҫанталӑк вӑл маттус. Ҫамрӑк тус, пуҫна ан ус. Ҫавӑнпа эп юрататӑп питӗ вӗренме, тӗр тӗрлетӗп, таш ташлатӑп питӗ пысӑк кӑмӑлпа. Эп юратап тус-юлташа, хӗн-хур килсен усмас пуҫа.